Шайбу забросил Константин Сергеев, номер 40-й. За подножку в малом штраф наказан Данил Ханжин, номер 38. Команда Увинского района играет в полном составе. За толчок соперника клюшкой в малом штраф наказан Никита Стяжкин, номер 1. Команда Вавожского района играет в полном составе. Шайбу забросил Степан Богданов, номер 37. Шайбу забросил Тамерлан Шайхутдинов, номер 45. Шайбу забросил Прохор Дмитриев, номер 70. За неспортивное поведение. Малым штрафом наказан Артём Зайцев, номер 35. Команда Вавожского района в полном составе. За задержку соперника малым штрафом наказан Евгений Штейн, номер 52. Команда Поволжского района играет в полном составе. Шайбу забросил Артём Зайцев, номер 35. За задержку соперника Клюшка малый штраф наказан. Команда Удинского района в полном составе. За задержку малым штрафом наказан Прохор Никитин, номер 70. Шайбу забросил Артём Зайцев, номер 35.